Hey guys, ndicela ningandivi rongo man, andigxeki nami ekugqibeleni ndiyancoma. But noba ungayaphi apha eMzantsi, ayikho ikasi engenayo laSisi uyi-1 umdala ongafuna uguga uzitshomanisa nabantwana ujola no-Ben 10 ntsula inxaphe imayilithi ingade kasiyaya. Elaa griza man lingafuni kuthiwe sisi, elaa xesha ifirstborn yakhe ngumkhwetha qha kaloku wayenza wayitroka. Ihlala ngapha ezilalini ikhule isithi mama kuMakhulu, uThozama yena imbiza ngegama. But ke asikho lapho namhlanje guys, sizawadinga lamagriza futhi naba kuJanuary le festive seyibuphela. Masidibane negooks namhlanje bahlali kwaPistoze 112 iyawa yilantsini mos engingqini. I hope niwathengile kamatikiti guys, ningamani nicomment ba see you there. Danazi nina nathanda umbasela umuntu kwezi comments, angalibali naye shame show sold out. Xa ifika ba hayi boss by 7 kumane kuhleka 2. But ke asikho lapho namhlanje guys, ningalibali ufota namatikiti enu #intsini engingqini #gags kukho i-t-shirt eziyi-3 pha funeka ziwiniwe. Mna ndingawina naligriza ke pha foni ndiyosizithozama omhle ofit ongajampisiyo uba hayi intsimbi yakudala. Uyayazi la material ingagugiyo foni into. But ke asikho lapho namhlanje guys.